Si me hi minung tampi nih a ṭhu san ah an ruah i kanmah Khrihfabu zong ah hin an ruah ko lai. Ho khi dah thlarau chiti thuh si ten kan ruah te cun nangmah le keimah le kanmah hrawnghrang hi thlarau chiti thuh ah kan member pawl hin an kan ruah mi hi an i sung taktak tiah ka ruah mi si. Thlarau chiti thuh hi kuatkhat John dal hnih cang 20 na rel siah cun kan dihlak te hin thlarau chiti thuhmi lawng te kan si dih. A piangtharmi paohpaoh hi thlarau chiti thuh lawng te kan si. Pastor hi special in chiti thuhmi kan si lo cu. Pastor cu thlarau laksawng ka si. Chiti thuh na si ca tu ah na laksawng na hman bia ka si. Cu bantuk cun member piangthar vialte zong hi an pianthar ca khan thlarau chiti thuh kha an co dih. Biakam hlun tu ahcun Pathian nih chiti thuhmi hna hi tlangbawi, prophet, siangpahrang hi chiti rak thuh hna. Nihin biakam thar ahcun a piangtharmi vialte hi thlarau in chiti thuh kan si. Chiti thuh timi sullam cu rian khinh tinak ka si. Hi khoi maw thu thu san san khin biakam hlun i chiti an rak toih hna timi cu siangpahrang si dingah rian kan in khinh tlangbawi si dingah rian kan in khinh tinak chiti an rak teihmi khi si. Nina thlarau in chiti thuh na si ti cu Pathian nih ṭuantu dingah an fial cang tinak a si. Pastor na ṭuan hlan pei Pathian rian na ṭuan cang kha. Kan pianthar in pei Pathian rian kan ṭuan cang kha. Sunday school siama zong pei kan ṭuan kha. Biakinn kam zong pei kan thenh kha. A phunphun kan tuahmi kha Pathian rian ṭuan lawng te cu pei si cang cu. Pastor kan ṭuan tham kha cu thlarau laksawng kan hun ngeihmi lak i pakhat exercise caan tawite kan vun tuah tak khi pei si ko cu ti kha member vialte zong nih hin hei thei hna selaw a sunglawi tuk.